Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde, ziín niki Butidong mari Bormar military de Mog bagir torfóttun Rohingya koum basi asé de, iínoré hon torika loiyóre zulum gorér hoilé iín bordac gorí nofaré de, endilla hálot dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya ókkolóre átiyar dóijje de faáthi ókkol loi taalukat asé buli hoói dóri dóri lizai. Becá bicí Rohingya ókkol endilla ziyólor kedi hísafe rakíyore taráre becá bicí din bodin mara dóra gorér hoódde yíanor yó fúna giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara fara fara zai zaiyóre endilla Rohingya ókkolóre dola gorí taráre dhoilla bodhoilla lekcar ókkol der ar báil ókkol der de, tuáñra honó faáthi loi no miliyó, tuáñra añárar sáñti do, Arkan azad gorár mare tuáñra añárar sáñti do dói de gile, tuáñrare hókumotor hamot rakíyum, hár dhilla hók diyum, Arkan yían tuáñrar de añárar beggíle mili zuliyóre tágiyum, ar honó fozzat no saiyum. Beggíne saport goró, tuáñra thiañye fare, foicáye fare, manúice fare, endilla añáráre modot gorí zo. Ar ziín niki bidecór mare hóbor mare tuáñra bonnai gorór íin no goríyo, endilla goríle tuáñra fozzat baade faida faiba de nái buli hoiyóre hoiyé. Ar añára zodi endilla kamiyab ói de gile tuáñra yó faida faiba de, eén hoi Mog bagir torfóttun endilla Rohingyar fara fara ókkolor mare zai zaiyóre endilla hoór. Fúañti fúañti hon farar mare hozon manúic asé, ar hozon dáiye goi, iínor babote detail or sáte list lor, ar foto yó mari lizar goi, ar héçe bútore endilla cók cuba lage de endilla nojuwan fuain zodi táke de óite gile, hítare dóriyóre lizar goi, ar ítarare training dibo buli hoi lizai, endilla diyólor kedi hísafe raké de yíanor yó dahá za. Ar héndilla lagatar Butidong, Mongdo, ziín niki Mog bagiye kobza goijjé de zaga ókkol asé, iínor mare becá bicí zettót mare femili ókkolore zulum ottasari ókkol soler, iínoré bordac gorí no fari héndilla dec sári óile oinno military kobza asé de zaga híinor mare zaigói na, eén hoiyóre becá diya Rohingya héndilla aikka uruzu zaibolla kucíc gorér, ar kucícor mare military átot dóra foille uábe durai de, ar híinor honó acá no táke de, yíanor yó dahá zar. Héndilla goto Me macor 17 taríkka házinna Butidong ziín niki thon asé, yíanoré furai donor baade becá bicí Rohingya ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ar héndilla bari sára óiye de híinottún kessú Rohingya ókkol ekkada bút toiyari goríyoré, héndilla dusára hafta mare diyán bút loiyóre, tará kessú femili ókkol aikka uruzu zaibolla kucíc goijjé de héçe aikka for sóror hañsam mare héndilla ozonor baade ziín niki military council asé, itará dóriyóre taráre wapes Aikkabottún Butidongor mare zaiboilla buli hoiyóre buñçore bair gorí diyé, kintu aijja 5 hafta foijjonto ói zargoi de, tará hoddúror mare asé, ítara naki ziyata naki mori giyé goi, yíanor udda hóbor nai buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla eddók rasta mare ziín military councilor navy asé, itará mariyóre fúçai diyé né híano hoi no fari. Ziín niki Butidong asé, Butidongor mare héndilla ailé yó no foóñsite honó Mog bagiye dóriyóre rakí diyé né yíano hoi no fari, tarár hálot hoddúr asé yíano hoi no fari, yíanolla becá bicí añára sintat así buli hoi tarár héndilla egana guccí tarár torfóttu hoódde yíanoré dahá zar, ze óibo goi, ze dóribo goi, taráre joldittú joldi eri de félaibolla añára dorhás gorír buli hoi tarár femilir torfóttun hoódde yíanor yó zana zar. Ar ziín niki military council asé, hítara Aikkafor mare sára loi de híinor yó odode dóri dóri yóre raikké, ar maiyafuain cúndor candor deké de óite gile hítararé endilla nizor beçir dóilla estemal gorédde dahá zar. Ar ódode Mongdur héndilla Cuezattúno kessú maiyafuaindór uggúa dhái. Héndilla maiyafuain ekká cúndor candar mikká ma héndilla asé de hísafe gorib maincór maiyafuain óileyo cúndor. Ítara Bangladecór héçake faraiyé gái ar hítara héndilla BGB ye toitta bon gorí aijjé, kintu tarár femili loi taalukat goittó no der, taráre yáni hoçé raikké héndilla yían fata nái, kintu BGB r átor mazé dóra foijjé de yían tarár femilir torfottún hoódde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla Bormar military dá Mog bagir zulumoré bordac gorí nofariyóre beca beci Ruáingga ókkol héndilla Bangladecór mazé sára loibolla mojbur ói zargói. Ar 10 lakor uore Ruáingga ókkol sára loide hítara yó kemor mazé honó dhilla ham hózzo nái de hísafe héndilla kemor baáre zaiyóre héndilla ham hózzo goríyóre nizor fuzi aindóre héndilla fale de héndilla yó asé. Héndilla oinno mikká zaiyóre ham gorédde híinor yó, ze niki Bangladecór DGFI asé, itarár torfottún héndilla átiyar doijjé de faáthi ókkol loi taalukat asé buli hoiyóre uggúa Ruáinggar héndilla moulovi sáfore dóriyóre ehón raikké de yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki moulovi sáf asé, íbar nam óilde Muhammod Abbas, bafor nam Halamiya, ar maar nam Hafeza Hatun, 37 bosór. Ibá héndilla kemp 8, ziyán niki Baluhali 1 or mazé táke de héndilla uggúa Ruáingga. Ar híbar femili ye hoódde Moulovi Muhammod Abbas hoódde híba bekosur. Ar híbar femilire héndilla Teknafor ikká modorosar mazé, moktobor mazé zaiyóre héndilla fonná foraiyóre de kessú fa híin loiyóre nizor femilire sola de héndilla uggúa Ruáingga. Ar híba honó hosúri nái, kintu híbare héndilla ziyán niki Noyafarar, Teknafor Noyafara ziyán niki asé, yíanor mazé héndilla fonná foradde héçe DGFI r torfottún dóriyóre kemor mazé liyaiccé hoódde yíanor yó zana giyé. Aró héndilla uggúa Ruáingga ye hoódde zibá niki Muhammod Abbas hoó, ibáre héndilla ziín DGFI asé, itará dóriyóre kobza gorí, héndilla kidnap goríyóre, ziín íbaye fuaindóre fonná foradde tukkuror mazé dóijje, ziín niki Bangladecór Directorate General of Force Intelligence, DGFI buli hoó, ítara Teknaf eriyar ziyán niki héndilla Noyafara asé, Noyafarar moktobottún dóriyóre ziyán niki kemp 8 Baluhali 1 asé, yíanor mazé Baluhali 1 kemp 8 or mazé APBn fulic asé de, ítarar átor mazé gosái diyé. Ar hítarare héndilla midiya ókkolor muúntu ainté uggúa guli diyé, baade hodún guli gula diyóre íte héndilla ARSA r membar ar híte héndilla átiyar doijjé de faáthi ókkolor loiyóre beca beci taalukat asé buli hoiyóre midiya ókkolore hoiyé de híanoré zana giyé. Ar hítarar femilir torfottún hoódde zibá niki RSO buli hoi asé, hítara héndilla thaime thaime hoó ekbar RSO r mazé join óibolla buliyóre hítara dawot dileyó íbaye inkar goijjé. Aró juab diyé de, añí honó guruf, honó átiyar dóre de faáthire diyai no fari, añí honó átiyar dóre de faáthir mazé golibolla no sai, añár femilire añí honó dhilla duk cúk goríyóre solai fari de óide gile añálla kafi buli hoiyóre héndilla juab diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Kintu héndilla no golé de yíanolla RSO, APBn, DGFI miliyóre héndilla taráre héndilla golot information loiyóre uggúa pistol diyé ar kessú guli gula diyóre héndilla midiyar muúntu aníyore sáza dibolla buliyóre kucíc gorédde buli hoi íbar femilir torfottún hoódde yíanor yó zana za. Aró ódode ze niki RSO r commander ókkol kemor mazé zimmadari gorér, ítarar torfottún héndilla Ruáingga koumoré beca beci zulum ókkol gorér. Ar ze niki kemor mazé héndilla manúic ókkol beca beci zam óileyo héndilla auto brush goríyore beca beci Ruáingga ókkol zohóm gorér, mari féledde. Héndilla hálotor mazé zibá niki Hafez Rahmatullah, bafor nam Solim, ar híba Bormar óilde Merullar, ehón Kutupalong kemp three block A maré táki de híbaye hás gorí zimmadari loiyóre, ziín niki ARSO gunda ókkol asé, itaráre loi endilla kemp maré beca beci Ruáingga ókkol maijjé buli hoiyóre, endilla zibá niki Háfez Rahmatullah buli hoi onorá fotó dekór, ibáye endilla zulum ottasari ókkol ziín niki gorér iín, íbaye fonná foijjé de Háfez Kuran, kintu híbaye ham gorédde zalemor ham buli hoiyóre, endilla kempottún beca beci Ruáingga ókkole DVR maré híbar fotó só de feçáiye de yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol endilla kemp maré duk tokolif goríyóre honó dhilla zindigi gorédde héçe ítararé guruf maré, geng maré golibolla dawot de, kintu ítara zodi kobul no gorédde óite gile, yáto ítara age oinno mikká goillé endilla asé de óite gile, ítararé dóri noóile baijja, noóile thiañ usól goré, noóile héndilla fulicor átot maré gosái de, dendarattú thiañ foicá no fai, ítararé gosái de de, yíanor yó dahá zar. Aró héndilla beca beci daháit ókkol kemp maré asé, ziíne niki ehón kempot asé de Ruáingga ókkolor beca beci zulum ottasari ókkol gorér hoódde yíanor yó zana zar. Ar ódode kessú endilla gúraiya mikká gorí hotá hoódde kessú háfez fuain yáto moloi fuain óibo, Bangladecór endilla modorosa ókkolor maré lekáfora goijjé de fuaindor endilla kessú abas ókkol ziínoré WhatsAppor bazaror maré ítara gúradde, ziínor maré endilla átiyar dóijje de fathi iínoré endilla target goríyoré hoiyé de hondilla hoilé, añára endilla endilla goilto sair, añára beca beci manúic ókkol asé, añára goilto sair de, kintu tuáñrare kessú fañssán corot diyum, en ten buli hoiyóre, ziín social mediat asé, iínoré hoódde yíanoré dahá zar. Zen tará endilla Arkanor maré maa boinaindor bodola loibolla, jahad goríbolla, golibolla kucíc gorór onorá. Tuáñrattún social mediar maré aiyóre publicity loonnan zorurot no. Onorá zodi sóiyi goródde óite gile onorá nize baze zaiyóre Arkanor maré onorá zodi házar házar fuain asó, héen ór. Házar házar fuain híin loi zaiyóre onorá beca beci kamiyab óiba. Kintu tuáñra ziín niki endilla social mediar maré mochúr goríyoré añára goittó saidde, eén goittó saidde, eén hoiyóre hoór, aró endilla ARSA re endilla target goríyoré hoódde tuáñrattún endilla gorá foribó, eén gorá foribó, córiyot mutabek sola foribó. Iín tuñí social mediar maré hoiyóre buzái, tuáñra, tará eçe social mediar maré asé niki, tuáñrattú gorá foré goilé tarár loi taalukat gorí, tarár loi hotábattára hoi, tarár loi ere ham goró. Iín social mediar maré goríyoré tuáñra iín ki sabut goittó soódde? Ziín ham gorór híin tuáñrar azadilla ham gorór héen goilé, jahadolla ham gorór héen goilé, tuáñra buturgua buturgua gorí, tuáñrar ham tuáñra nize baze buturgua gorí gorí goró na. Social mediar maré hoiyóre tuáñra sabut goittó ki soódde? Naki eén baádur baádur fuain ókkol asé, eén bála bála hotá hoó, itaráre loilé gom óibo, héen hoiyóre duniyai tuáñra ki loito aibó de no, honódin no. Zen tará ham goríbo, hítara social mediar maré guzoriyóre honó ekkán ham goríbo de no. Onorá zodi gorá foredde óite gile bútore zaiyóre, yáto bútore goródde ítarar loi mili no faredde óite gile onorá nize baze házaror uore fuain tákor goilé házar házar, 10,000 faile yó loi faribá, eén hoódde endilla manúic hoódde óite gile tuáñra nize baze organization control goríyoré nize baze gorí faribá to. Iín social mediar maré propaganda gorí, ezzonor bonnam ezzone gorí, iín loiyóre honó ekkán faida faiba de yían nái. Yíanolla buliyóre onoráttu zodi ham gorá foredde óite gile Arkanolla social mediar maré ziín niki Facebook, WhatsApp bazaror maré gorór, iín goríyoré faida no óibo. Onorá goródde óite gile sóiyi lain loi, sóiyi zagar maré, endilla onorár demak, onorár cókti, onorár bol, onorár demak héçe estemal goríba buliya acá gorí. Ar iín óilde añárar Ruáingga koumor hóbor. Baade ziyán niki Lebanon buli hoiyóre dec asé, yíanor maré ekkán dhoóñr mosibot óiye, ziyánor zoriya endilla becá beci manúic ókkol mori giyé goi, ar házar házar manúic ókkol zohóm óiye de yíanor yó dahá giyé, ziyán niki Lebanonor endilla taalukat goré de endilla zibá niki pager buli hoiyóre mitar asé, ibáre estemal gorónor zoriya ibá fúitte de héçe duwá gura fua mori giyé, Hizbullar façittún duizon membar moijjé, ar kulahale 12 zon foijjonto manúic moijjé, ar 2750 zon foijjonto becá beci zohóm óiye, ziínottú át siri giyé, théng siri giyé goi, endilla hollar maré zohóm óiye. Héçe bútore Iranor zibá niki Lebanonor mazé ambassador asé, ibá yó beca beci zohóm óiye hoódde, yiánor yó zana giya. Ar ziín niki Lebanonor mazé Septemboror 17 tarikká ziín niki áte estemal goré dé zibá uggúa niki pager buli hoó asé, mitar hísabe híba fúçonor zoriya Hizbullar duizon moijjé aró endilla barózon moijjé ziín niki hoór iínor mazé beca beci zohóm óiye dé híin. Manúic 200 foijjonto endilla zohóm óiye dé éçe ítara base ne no base yiánor dá beca beci sinta óiye. Ar ziín niki kessúr fet hán ói giyé goi, kessúr át firi giyé goi, endilla endilla óiye buli hoó. Lebanonor zibá niki Cemai Uñji thana asé, híbar torfóttun Firas Abaid hoóde ibár torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Lebanonor mazé hás goríyoré Iranor zibá niki ambassador Mujtaba Amani hoóde híba yó beca beci zohóm óiye buli hoó, Iranor hóbor ókkolor mazé lekí dé ettún zana giya. Ar ziín niki Hizbullar party ókkol asé, hítara ekzon loi ekzon taallukat goródde óide gile, hotábattára hoódde óide gile, ziín niki smart mobile asé, iínoré estemal no goríbolla buliyóre ítara hoói de félaiye, kiyólla hoilé smart mobile ziín asé, híinoré hack goríyoré tará híinoré fúçai faribó dé héndilla Israilor torfóttun technology asé dé yíanolla buliyóre, ziín niki pager asé, iínoré tarár torfóttun estemal gorér, híinoré yó hack gorí héndilla fúçai dé héndilla óit fare buli hoiyóre, héndilla dhoóñr ekká dá manúic moijjé dé ar nuksan óiye dé Lebanonor mazé foóila bar buli hoó, hoódde yiánor yó zana zar. Ar ziín niki smart mobile asé, iínoré estemal no gorí, ehón walkie talkie yáto satellite mobile iíno héndilla Amerikar dé hísabe tará dur goríyoré estemal gorí no farer hoódde yiánor yó zana zar. Ar ziín niki Yomon, Hizbullah, baade Hamas, ítarar torfóttun ziín niki Israil asé, ítarare héndilla edóra dóijje dé ibá mane hámoká tará azad óibo, ar ziín niki Israil asé, ítarare Folostinottún hámoká alga goríbo buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana zar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóbor lagatar mottú saité mone hoódde óide gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoódde óide gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor dé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.